Widih, widih, lihat teman-teman. Wadidaw, ada banyak sekali tumpukan mainan. Wahai, lihat teman-teman, mainannya keren-keren sekali. Wah, mantap. Sepertinya ini mainan berlumpur. Ayo teman-teman, kita cek dulu mainannya. Wah, widih. Wah, lihat teman-teman, ternyata beneran. Ini mainan berlumpur. Lihat teman-teman, tangan kakak sampai kotor begini. Wah, kalau begitu langsung saja. Ayo kita kumpulkan mainannya. Widih, lihat teman-teman, di sini sudah ada keranjangnya. Ayo kita masukkan ke dalam keranjang ini. Widih, wah, wadidaw, sangat kotor sekali. Wow, lihat teman-teman. Wah, besar sekali mainannya. Mantap. Ayo kita kumpulkan semuanya. Setelah ini baru kita bersihkan. Kita cari air bersih teman-teman. Wadidaw, mantul. Widih, wah, mainannya banyak sekali teman-teman. Wow, widih, wah, ada mainan. Lihat teman-teman, keren sekali. Wah, mantap. Widih, wow, wah. Wah, sepertinya ini mainan tembakan teman-teman. Kita lihat nanti ya, setelah kita bersihkan. Nah, ini yang terakhir mainannya. Nah, oke teman-teman. Mainannya sudah terkumpul semua. Saatnya kita cari air bersih dulu. Kita bersihkan mainan berlumpur ini teman-teman. Ikuti terus. Let's go. Widih, widih, wadidaw. Lihat teman-teman, sudah ada air bersihnya di sini. Ayo kita bersihkan mainan berlumpur ini teman-teman. Wah, sangat kotor sekali mainannya. Wah, ayo teman-teman, kita bersihkan mainannya ini dulu. Wah, sangat besar sekali. Wih, wah, kira-kira ini mainan apa teman-teman? Wadidaw, nah sudah bersih. Ayo kita lihat. Widih, widih, lihat teman-teman, ini mainan truk kontainer. Wahai, mantap. Ayo teman-teman, kita kumpulkan di sini. Sudah bersih, kita lanjutkan lagi membersihkan mainan berlumpur ini teman-teman. Widih, wadidaw, sangat kotor. Wah. Wih, hihi, warna kuning. Ini truk molen. Wah, keren sekali mainannya. Ayo teman-teman, kita bersihkan lagi. Widih, widih. Wah. Wow, lihat ini teman-teman. Wah. Shihuhuy, mainannya langsung bersih. Ini mainan truk towing. Wah, wah, wow, keren. Wadidaw, wah, lihat teman-teman. Widih, wah, keren sekali mainannya. Kira-kira ini mainan apa teman-teman? Ayo kita bersihkan. Wahai, lihat teman-teman. Ternyata ini mainan kapal bajak laut. Wah, keren sekali kan teman-teman. Hehe, sudah bersih. Ayo kita kumpulkan. Nah, ayo teman-teman, kita bersihkan lagi. Widih, wadidaw. Wahai, wah, ini mobil balap Formula One. Oke teman-teman, keren sekali. Wah, mantul. Widih, wadidaw, mantap. Shihuhuy, lihat teman-teman. Wah, sudah bersih mainannya. Ini truk pasir. Wow, keren. Mantap teman-teman. Kita lanjutkan ya. Widih. Wah, lihat teman-teman.
Wadidaw, sudah kelihatan warna merah ini. Wah, ayo kita bersihkan. Wah, wah, wow, lihat teman-teman, warna merah. Ini mainan kereta api Thomas. Widih, mantul. Ayo teman-teman, kita bersihkan mainan yang besar ini. Wah, sangat kotor sekali. Widih, lihat teman-teman. Wah, berlumpur sekali mainannya. Kita bersihkan ya, supaya mainannya bersih. Tidak berlumpur lagi teman-teman. Wow. Nah, lihat teman-teman, mainannya sudah bersih. Wow, ternyata ini mainan palutor. Wadidaw, keren. Wah, lihat teman-teman, besar sekali. Wah, kita bersihkan lagi. Wadidaw. Wah, widih. Widih, widih. Lihat teman-teman. Wah, ini truk pengangkut mobil beko. Wadidaw, mantul. Keren sekali mainannya. Wah, ayo teman-teman, kita lanjutkan. Wah. Widih, ada mainan helikopter. Warna hijau teman-teman. Wah, keren sekali ya. Widih, wow, warna kuning. Wih, sila nih teman-teman. Cito, kurasa dia tidak melihatku. Wah, keren. Mantap. Ayo kita bersihkan lagi. Widih. Lihat teman-teman. Ada mainan tembakan. Wahai, lihat teman-teman. Ini mainan tembakan pistol. Wah, mantul. Keren sekali. Widih, mantap. Wadidaw, ada lagi mainannya. Wah. Widih, widih. Lihat teman-teman. Wadidaw, ini dump truck. Wahai, mantul. Wah, mantap teman-teman. Ayo kita bersihkan lagi. Widih, wadidaw. Wah, ini mobil box. Widih, keren. Wah. Wahai, si Gani teman-teman. Si bis warna merah. Ini nilaiku di atas 90. Kenapa aku merasa pusing sekali? Lihat teman-teman. Ini kawannya si Lani. Wow, keren sekali. Wah, lihat. Ada lagi. Widih, warna biru. Wow. Woi, hehe, ini bus Tayo. Wow, lihat teman-teman, mereka bertiga. Wah, hehe, keren sekali. Wah, mantap. Ayo kita bersihkan lagi. Widih, sangat kotor mainannya. Wah. Nah, lihat teman-teman, sudah bersih. Ini mainan mobil Jeep. Wow, keren. Wadidaw, ada lagi teman-teman. Wahai, warna merah, mainan helikopter. Wah, mantul. Lihat teman-teman. Wah, ini yang terakhir. Ayo kita bersihkan semuanya.
Wadidaw, kereta api Thomas warna biru. Nah, oke teman-teman, mainannya sudah kakak bersihkan. Ini sudah bersih semua mainannya. Video hari ini cukup di sini dulu. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye-bye.